Joukio, me oleme Taimaal ja siis me oleme siin siis Singa Drift tiimiga. Singal neil on siin üks S13 2.0-setiga, mida me pidime algselt kasutama, aga siin on väiksed technical issues. Ühesõnaga, õlirõhk langes natuke liiga palju, seega sellega me ei sõida. See on Singa Drift tiimi omaniku Borri uus auto S15, aga teile me näitame, millega sõidab Oliver Randalu. Ühesõnaga, ma proovime teha sükse kiire uncut versiooni, ehk siis kõik, mis ma ütlen, läheb eetrisse Mihkli kergem ja saab video varem valmis. Ärge pikka viha pidage, kui ma siin mingi plähmerdan. Ühesõnaga, Oliver sõidab sellega. See on meil siis S13, aga nagu näete, nina ei ole enam S13. Nina on S15 ja laskume kohe siin detailidesse ka. Väike fun fact. Kuidas tunned ära S15 originaaltule? Ja kuidas saad aru, et tegemist on B-osaga? Silvet ei ole. See on D-Maxi reproduction. See on originaaltuli. Originaalne on alati silv ja kirises. Tuunistange, ei tea mille oma. Kapott on ka väike custom, siin on scoop tehtud, aga küll te näete, miks seda vaja on. Rocket Bunny on siin ja kõik nina on fiiber. Uks on meil plekk, aga uks on seest tühjaks lõigatud, seda näitab pärast seest poolt ka. Pleksiklaas igal pool. Need peeglid on päris sellised funkid, need ma ei teagi, mis see on, öeldakse F1 stiilis või, aga see jalg on niisugune päris mõnus. Et töö ka käib, et vahepeal siin võib-olla näete töömehi ka. Me saime selle autoga tuli kaasa meeskond ka, ehk siis me vahepeal näitame näpuga, et kuule, teeme seda ja seda, aga me ei puutu otseselt autot. Nagu näete, RPS 13, see on päriselt siis PS13 nii-öelda, ehk siis tehasest tuli ta SR20-ga. Igal pool öeldakse, et see on 200 SX, aga ma tahaks väita, et see tegelikult 180 SX, aga potato. Siin on kõik on fiiber tagant. Üks huvitav asi, mis mul meeldib, on see, et see küljeaken tihtipeale, kas see jäetakse ära või tehakse mingi imelik siuke lõige, aga see siuke ikka disainiga lõige, et läheb kohe siuke mõnus välja. Pagass meil ka fiibrist, pleksi, tuge pole, ma hoian seda. Alumiinium neile meeldib ja ei saa üldse pahaks panna, sest ülikõva näeb välja. See vahesein siin, ilusti alumiinium, siuke klaas ja need needid, mis nad kasutavad, seda on autos seespoolt ka kasutatud. Ma isegi ei tea, kuidas seda lüüakse, kas õhuhaamriga äkki kokku ja siukene laeva ja military disainiga need siis nii-öelda. Vaatame seda taha siis. Suur radikas, tundub Griffini toode olevat. Alguses vaatasime kogu aeg, et neil on üks vent, et mis asja, et see läbi lükkav vent ei tõmba ju midagi. Aga siinpool on üks vent veel ja kogu see alumine osa on tühi, ehk siis kogu see õhk läheb põhja alla. Ka siuke teistmoodi lahendus, mida me tihtipeale me ei näe niimoodi, tavaliselt on ikkagi, me teeme Euroopas ettekoja ja tagant on lahti, siuke teistmoodi lähenemine. Siis siin on üks ilus alupaak pumbaga ja pumbast tuleb siis, lähevad voolikud siia tüüsidesse. Kuna siin ikkagi tihtipeale on 30+ kraadi, siis sõitude vahepeal saad ise autos siis jahutada pilli. Jälle mingi probleem, mida meil väga tihti ei ole. Okei, on küll ülekuumenemise probleemid, aga mitte siis nii hullusti. Siis meil on kütusepaak on ka. Kütusepaak on peidus. Me tegelikult ei näe seda. Aga ühesõnaga, kütusepaak on ka. Raadiumi toodang peaks siin olema. Ja kütuse näidik, see on hea asi. Ma ei tea, miks ei kasutata. Kütuse näidik. Näeb ilusti. Siin on siis oil catch tank. Jah, oil catch tank on meil taga. Põhjus selles, et siin on üks suur õlipaak ka veel. Aga pagassi osa lihtne, clean. See alumiiniumi osa on minu meelest väga hästi õnnestunud neil. Räägime silla ära. Esimene asjana vaatan väljad. Kosmise väljad. Minu jaoks tuli üllatusena, et Kosmis on Tai toode. Ma kogu aeg arvasin, et see on USA. Et USA on see räme popp. Aga siin oli neid väga palju. Seal on neil stand. Ja Oliver sai tuttavas ka Kosmise mitte ülemus siis, vaid omanikuga. Ühesõnaga, Kosmise väljad väga tuulsed disaine teevad kusjuures. Ja värvikombod ja see väga meeldib. Pidurid, väga suured pidurid. Jaapani toodang, projekt U on see nimi. Siis koilid on meil taga R5 Racing. Kogu tagasild on meil Wisewifi kaigastega. Poolteljad jään võlgu, ei tea. Tagatihver on siin veel R32 GTR-i oma ja 4.1 ülekanne.
Pidi ka Winters tulema, aga Winters on back order, nii et läheb aega. Ja neile meeldib keevitada siin. Ehk siis high cut on täiega teema. Igal pool on lõigatud ja möllatud. Siit näed seda suurt auku ka ja suur vent. Et sükene, tead, mõnus on. See viisakas pild on tegelikult. Tagant jätsin veel ütlemata rehvid ka, et siin on 265 laiad rehvid, Sestinod ja Segnovad, et nendega me sõidame. Ees ka samamoodi kosmise väljed, Valino rehviga 235. Pidurid on Brembo stiilis, aga siin on, see on custom DNP, ehk siis DNP on Borri enda firma, ehk siis on custom sellised pidurid tehtud. Esisillas samamoodi on meil siis R5 Racingu koilid ja Wisewabi V2 kit. Ehk siis roolilatt on veel mootori, või roolilatt on silla talast tagapool. Ja ees rohkem pole. Taga on stabikas ka näiteks. No hello. Ühesõnaga uksed seest. Et see originaal-uks on tühjaks lõigatud ja siis siia on tehtud selline lisaplekk, mis väänab alla. Päris selline lihtne, aga ilus lahendus. Ukse avamine siit ilusti ja täitsa mõnus. Puur on siis NASCARi stiilis ja ei ole tagasi paindega. Ehk siis vastab ka FIA-le peaaegu. Siit on paar toru puudu, sealt on paar toru puudu. Üldiselt väga mõnus. Siin taga, ennem kui ma siis... Ei, ma istun sisse kohe ära või? Ennem ma räägin sellest ka, sest see on üks mu favorite. See on siis Pride'i iste või Brit, kui sa oled jaapanlane. Ja see on Vertexi edition. Pride'i istmed on nagu ülituusad, kõik see glitter ja see viimistlus. Ainuke miinus. Need on tihti peale maru kitsad ja see on ka, ma ennem proovisin. Vööd on meil Schrotti omad, ehk siis peaks olema Saksamaalt. Aga ma hüppan korra sisse, siis vaatab edasi. Ma istusin ühes Brit istmes veel, see oli laiem, see oli päris hea. See on küll räme kitsas. Nii hakkab tagant poolt ette tulema. Ühesõnaga paak käib meil siin. Paak on siin all peidus meil. Siin taga näete ühte hoidjat. See on meil siis nitro jaoks, me siin nitrot ei kasuta, see on neil spool-upi jaoks mõeldud. Siin on suur paak, siin sees on mootoriõli, ehk siis see on kuivkarteriga. Väike liitiumaku. Ja nüüd ettepoole tulles Vertexi rool. Ühesõnaga siin ikka mingid asjad on väga maitsekad. Väike leedujupp, ehk siis sillaosad on Eestist, Kässar on Leedust, see on ikkagi Baltikumi vill. Ja Läti on ka mängus ju. Siin on Samsonas RS90 viiekäiguline sequential. See ongi kõik Balti maad on siin veel koos. Vaata, kus Balti jõudnud on. Nüüd, seest veel. Kardani tunnel on suuremaks, laiemaks tehtud. Samamoodi tulemüüri juurest on laiem. Siin on meil, võib-olla vahepeal on müra, aga loodan saate hakkama. Siin on meil siis see nuppude paneel, mis on FuelTechi oma. Ja display samamoodi FuelTechi oma, ehk see aju on tegelikult ka FuelTech FT600. Armatuur, tihti peale on mingi jama, kuidas armatuuri panna, kuidas lõigata, värki-särki. Mulle see lahendus, ma muidu olen hullult see armatuuri delete'i vastane. Mulle üldse ei meeldi, kui armatuuri pole. Aga see on väga ägedalt tehtud. Mulle meeldib, kus pleksit üle ääre läheb. See matt must, see needitud osa, see ekraani hoid ja sükene õhuline. Et see on neil väga hästi õnnestunud. Mis meil veel siin sees on? Tiltoni pedalbox, siis on meil siin näitab käiku, siin näitab lambdasi ja laadimist. Ja ekraani peal on ka palju asju. Ma ei hakka seda käima panema, kuna see on rendipild, siis siin on kindlad reeglid, kes võib nuppe vajutada. Üldiselt on väga ilusti viimistletud auto. Et natuke on sõjaarme ka, aga need ei muuda, et see auto on, viimistlus on mõnus. Vaatame kapoti alles. Seal on vähe lõbusam. Me ostame neid D1 spec, eBay spec aerokatse, siis siin on top secret omad. Kes teab, mis on top secret, see saab aru, et see on päris jupp. Kapoti all hoiatan ette, et ma hakkan võib-olla maha lugema, kuna ma ei mäleta kõiki asju. Kiiruga värk. Ja nii ongi. Tada! See meil on siin Toyota 3UZ. Algselt me teadsime valesti, et see on 1UZ. Targemad vennad oleks kohe peale vaadates öelnud, et see on 3UZ, aga ma pole nii kursis. Seega, see on 3UZ. Hakkame siis alt poolt pihta. 3UZ kuivkarter, stock block,
originaal väntvõll, siin on meil kepsud ja kolvid on vahetatud, ütlen firma nimed ka, keegi tahab äkki sama kombot teha, siin on Ariase kolvid ja PC Connectingu Rootsid. Saaled on Kaliko omad, tähtsad võib-olla jäävad mulle isegi meelde. Siis arpi tikud on igal pool, plokikaane tikud on suuremaks tehtud, on 11 mm. Plokikaantes on meil niimoodi, et port on originaal, nukad on originaalid, aga klapivedrud on Superteki omad ja siis klapid ise on 1,5 mm suuremad ja ka Superteki omad. Custom CNC-s freesitud sisselaskekolle, mis teeb selle sisselaskekolle huvitavaks minu jaoks. Ma ennem ütlesin Kaagile, et küsisin, et sa tead, mis see on. Kaak ütles, et päris täpselt tead. Küsisin Oliverilt, Oliver ei teadnud üldse. Siis ma ise oma vanakooli mõistusega pakkusin. Siis küsisin mootorehitalt üle ja mul oli õigus. Ühesõnaga, see on Overboost Protection. See plekitükk siin on täpselt välja arvutatud. Ehk siis, kui sul tekib mingi ülepuust, siis see plekitükk lööb lilleks katki ennast ja see rõhk ei lähe sul mootorisse. Ehk siis keerad lahti, paned selle uue plekitüki ja läheb edasi. Pihustid 1650 hollid, throttle body 85 milli holli, palju ilusaid Vibrandi klambreid. Intercooler on minu meelest üks masterpiece siin, kõik see CNC-s välja lastud vannid, lihtsalt see juba näeb ilus välja, et väga hästi tehtud. Nüüd, nagu näete, et Winturbo, siin on meil Precisioni Gen 2, mis on 55-58 SP-d, need on 2 tükki. Ja siin on siis veel Diali Wastegate'id 2 tükki, ilusti juhitakse ülemist alumist kambrit, MST süüte poole näen siin veel ja kõike seda juhib siis Fueltech, nagu me rääkisime, eks ju. Mootori tagaotsas on meil Tiltoni 3-ketteli sidur ja kapotjalt ongi suht kõik jõudu. Ühesõnaga oll sõidab meil 0,8 barriga siin, sellepärast et see rada on nii väike, siin pole rohkem vaja. Aga see auto tegi 1,7 barriga, tegi 890 hobujõudu ja 1050 newtonit rattas, nii et selle autol jõudu jagub, kui peaks puudu jääma, aga siin raja peal ei jää. Üldiselt võib öelda, et on väga mõnus spill olnud. Meil on olnud siin ainult paar probleemi. Üks oli üks rihma probleem, ehk siis rihma vahelt käis vist midagi läbi, mitte mootoririhma õnneks, kenekarihma. Kutid paid uue rihma siia ja kardaan, siis kardaani tagumine rist ütles üles, see oli juba varem, oli mõrane ja siis see kardaan tuli alt ära, aga õnneks varuauto alt sai uue. Rohkem ma ei oskagi midagi öelda. Surveaste on 9.0 sel mootoril ja maks RPM on 8000. Vaataks, meil jääb midagi veel siin silma, mida ma ei teadnud. Aeromotive'i fuel pressure on siin, see on roolivõimu poiska roolivõimu on meil hydrauliline. Tegelikult on nagu, kui sa vaatad seda, kuidas on sümmeetriline ja seda on nagu, ma pole V8 mees, veel vähem M60 mees ja uus-eti mees, aga siin on see sümmeetriline osa nagu paelub mind, et kõik see, et see sisselase on otse, turbod on täpselt kõrvuti, downpipe'id jooksid ilusti, downpipe on ka suht väike, 3 tolli tundub. Ja siis see kuumakate, Inconel kuumakate peale keevitatud. Väga mõnus. Nurgas näed veel Nossi solenoid, eks ju. Nos tuleb siit alt. Aga me ei kasuta seda. Blow off, ma ei tea mille oma. Arvatavasti ka Turbosmardi oma. Ati tämper. No sükene kõik lihtne viisakas. Ja üks pull asi veel, et nad panevad radikaid. Nagu oma mõistus ütleks, et õliradikad peaks olema ikkagi õhu suunas, aga siin vennad panevad neid niimoodi külje peale. Ehk see õlikogus loeb rohkem kui see suund, ma pakuks. Auto töötab, tembid on head, kojamehi vaja pole. Kas V8 on igav sõita? Pigem on, aga töötab. Vähemalt uus M60. Ma ei ütle midagi, hakkate heitima jälle. Ühesõnaga see oli Borri ja Singa Drift Team Thailandi 3 Nissanit, ühega neist sõidab Oliver, aga me lõpetame selle video praegu siin. Me oleme kõnnime Mihkliga tiiru, teise video jaoks näitan, mis siin kapoti all toimub. Ja nii ongi, järgmiste kordadeni. Tšau!